Lebih perfect lo, ani yang sangat por sama ini tuh office lang nang itu pan ke papen ke bang pot. Tapi ni abang kan ini tuh nang itu orang no lam the si kajonai mate ki purunji alam the ke la pehlo dam tang ahut nisan jane akula dalam ke putak hangjo hanghai asal si karbeng long arat kami dulu hala so ahut Januari tarik ko ani si akisung mate akesa bang ke polo kami la to pena pi nilitum tami social media lang ka viral hilang no da ka join ni pena potsi ni sanjay na tumapan al kula da puthak la pena la ka choklem cho ke puthak ka tum hans tami a ho kang sai e pibek nang jipu penitum disi tum hans tami memorandum pilo la so teng pensi adokan tami iklem chok te dat man ke society long mate isi homas long ke chok che jong si dokok pulote kang sai ke maduta a right do ko join ni si ni tum tarik inkoi Ania bangke disi apan pidat si kopi tu si apan bangke Karbeng Long Autonomous Council si apan bangke nilitum ta ako isi komplain letter pilo jelas bang so dukan mate akular bang ihap nang ci pulo la so teng pensi nilitum bang pidat pen api council apan forward lo officially akam kaci claim der check ajoini masih nilitum bangke kaci song ang sai deng nang kok lo hala so hot postering pen chenglok procession pen chenglok kadu ka be tamin itum anukan ning hab nang ji po ba ka chisong bang dokok lo lasi la bang so ka chisong det pen apia bangke api council atum stame ham phanga song nilitum det la pukali hala so hot ham phanga song penang an ka cerap bundo hala bang so ham phanga song do ana phan stame isi man pc tuma siema bangke alom sobe da phan lo ne mate ajiding klui phan lo ne stame hal sot bangke inkir check lo la pen orders stame inkir non po order bangke pider lo wai phit stame lada kangkrung kang sai kang chapa bangke nilitum ta ka ki ma talang on thek dar potsi nilitum bangta chini dun de dat setame adok pulat bangke non bangke inku ak abang bangke non bangke nilitum Karbeng Long Women Justice Forum apan lapen nitum serdihun serpindeng asong atuma pan bangsi katuning ridam pulading punon katuning ridam pu apoy bangke patumi heads tamen itu malong news abangge along bangke nitum teklong loklo rasila so malong news atum ko ansi lo alam lapen kopi alam chini ji pulote nitum hanang jong je ko nilitum so lo song hanang jong je ko ke kopi apolo bangke ke theke ding tum long lapen kaprek hong khang ampang asong lapen hala ke kachoklem vek mate kachoklem hot ki dab dun vek katum phans tame judam pang thi pena philen itum long bang son te messenger polo tame non ke nilitum song phanang jong krok bang ke nilitum bangta cha juno da ka son si do atheni tum ta khe phansi kaching hon binong la pen khe phansi nitum ta karja binong pena ka pot asini nduglo nitum malong ni sa phan bang ke la son clear lam klar da lam long le ko ke alang litum perta bang pachitak te danang dia polo nasi hula bang so a memorandum jun tu non la malong ni satum le ki pila ni tu men pa bong long chen ni tu ma photo pa bong long chen hala bang ke a hokali memorandum ke la bang ke inkir nang ji puni le tum ki pida ma memorandum ma lo la bang ke memorandum tali complain la pen ke hala photo pa bong long chen bang ke la bang ke ni tum nisan jena kula ling punang ji pu ka tuni ri dama photo ali la ke hala bang ke ni li tum phana ke rapa joini si damta hemprek ke support ni tum Karbeng Long ke bono hot keso ko joni la so putana ke ceratu na porsi nilitum phan sab sovet kame ke rap abang phan ke akiru ke chupidam nangji posi nitum ma plai pla pa ke pon pen ke be katuring di dama hoda photo si hala bangke nitum phana post pilo la sila bang so photo puthak same lang nitum ma thapa me nangi polo maleng nis tum bangke kopia photo ba ma ke aju pa me nangi polo same nilitum song tum phan ke na duje pin nilitum a president non a secretary non tum hana duje pin selang nitum bangke news bonayare rasila sona bangke chokche themaili karbi hejan madu sameli khai phan ka cheng hon se kam claim ase nang litum media bitung tum same khai phan sin nang litum ta claim nilitum ta dalo son ta thak se khai phan se claim ta non mang nilitum hana son se nong no ke jun ta tangka en det la ana la ko huita nitum han nong no ke jo rasila hai bangke nang litum evidence ave pin la pen thek long le approve ave pulote jong thap nang ne athima kisung ke non kali e prang se itum ke kisung ong lang e prang se itum karbia khai ka cherap ne ya kam claim ne ke ong lang tang te non ke hala bang so ni san jena hur ke la ke itum me pudam lote non ke tipuna ko ko ka do be alam stame hala ka chon nebdun be ka tuma bang phan ke pinyani ta media statement ta tipi ki pi thek long le lang pinyani ke ham phang song dum si claim pro chon lang che jong re chon lang
hala hok pet kisung ke photum pinia ni ke hala nisan jen man ta ne tek thelang la pen hala so mar bai ni tame pini la press meet an ta nang li tum la so ang deng long man thak thelang same ni tum song phan ke justice forum phan la pen ser dihun san pindeng phan bang ke ki jong bang ke atumi pen ke jong pini an dang ke jong du jela la si tum ning duk la bang ke ni tum la song yong si la son kacho jora song mithang kar bia khai phan kacho jor la pen kache song det pen chu en dia ja song pulote hala bangge ni tum amat siklem kle asila sona bang ke jong de nei la pen la bang so kulat kang pu bangge la bangge ni tum authority ave ni tum dong dokan ki nang ji pu dam sta ba ning hang yang singkir ke det pulote ni tum pu dunun e la pen ing pu wa ka long sa me ni tum jong sing pu lon pu sa bang ke pu kang pu ji to maning hang he pu te ing pu pe der ji la sila dai ka chikoi dam ji alam the ave pin la pen la bang so kulat kang pulong bang ke nili tum kar biang long women justice forum asong la pen swalo ser dihun ser pindeng phe tha asong pen ke ni tum la da ka cherap ave la si nili tum hala so hota me sibia si demand lo student organization pen na pot student ma life alam do pot kesa bang ke pajut pinang ji jong si alang tum kulat ing punangi ba dak akating bai platform bangi pote hala sinang ji pusin nili tumke hala sota batai ta pulo non ta pulo pini ta pulo mota la sipuko la si nili tum pena bangke nang tum han kipu bangke la bangso kulat ka kuli along bangke kang pu ak long bangke nili tum asong penke thanga chera pawe cm sar bangke pulo ham phanga song tum benang ka chuni ri cheng bolam si dagalang litok kasi kacuni riceng tentang kacuni ria jo ini sikat kulilo pusialang de pu same la kacuni riceng ko mane hala bani tuna chini ne same ni lituma hin menta memorandum ke pilong ta memorandum ke pia ham phanga song tum ta do o hala lo la si chini lo le pulote itum se jong no na da le ave la si la so ka kuli bak la pela bang so ni san jen pela ke si so maratuma akya sa putak ta litum anutin tame kamun thidun pa mi akinang so ko mati ke chok tit ma ke imithang kamon thinun ke nang so athe hi ituma so martum ha tame chok lim pu itum pu ne athe mala tum ta ke chok te do la sipinia ni antara ta thainol tum clarified pi hai he la pen hala kai no chok claim beka aro so tame statement already lo and order han pr lo hala ke itum so martum han si ke chok te ko thip lo tang te lo and order dam tame ni tum han batai training nang pilo nang tum dak la dak la an ke bon kang ho protest la so kam claim ri athe la dak ke chok te bang det kali na dak na students organization ma ke chok te ta the dung do la si inside pa mi sin ang to ma jada protest me kurining ta ni tum han batai ni tum ta training pilo seta me nili tum la bang so kes long ke odo na bang ke social media long ka viral lang no dak apot sin ni tum bang ke che jok nang kok la pen la dak bang ke inside nang kok nili tum ajak kong ave ing hip ber nei pugni tum kong ave athe ko mati ke chok che ma hala so bang phan nep nang po inut ke chok che long ke bang pharo phan pa bon pon ji hala ke itum long adhikar ave ala pen la bang so bang ke charli nang ne ke chok che bang phan jong ber nang po hala phan ne ber nang po lan ve si ka do ve tame claim nang ji nili tum hin pen puji bang ke la si ka pre ke ni tum pumove pini bang ke lam klar se pilot the kar benglong rat tame nilitum phan sin ona ko ke dam tang ke chok se nang kama thang se ka do ve tum ta la si nilitum hin ban ke lam klar nang litum han chi pinang kok lo acha te nang litum ke compromise ave kolom le compromise no ave involvement ave kolom te ma to se compromise lo la so compromise long bang ke nilitum ta na details ta long le la pen chini don de anke nona bang ke nitum ko ma phang lo jong ko chini dun an sini tum jong unji non thon itum han social media long ke tok amuka asong jong dak de 80 lakhs anatangka endet ta ho kon halak ni endet ta ho hala bangke la son bangke la lamso kali lake lamso kali 80 lakhs person itum han endet puna ko la sila son bang phan sa me ni tum bangke approve na pithek the tangka ena pona pithek the polote ni tum ta defamation case itum pinang ko ni athini tum ta song e prang sini tum khe phan kem nang ji la sila bang pidan nang ko ni litum bang ta la pela son taxi nitum phan jong si chok chinang jong ji pulote he nilitum kachuning ri jum tu hala kisung ke phobek hala ke se so martum jong si nitum phanang chuning ri ke dong kara bang pang puwa ngo nitum ke so bang chi vidot po kulenang chuning ri pusita nilitum return pen si pg stan nilitum return do ma kachuning ri nitum kachuning ri alo barbeli ki pula chok che return do ma nitum kachuning ri alo ave la sila son nang ke che jong thap nang ni la pen nilitum la son akama ngani tum claim kle la bang ke nang litum la
Karbeno temas konsil CM han kopil kipi kurang itu makan atai alang li kipu bangke ingkir nangji wa tum sinan bangke nai pang toy bolte lagi itu nang alang nang rok naro potok lo La solong bang ingkir ke CM han bangke kopil lo gitu ke inut Karbeno chief abang pulang sih coba boleh nang tum hin kopil lo gitu Mate lagi kaduk betan non ke nervous confused lagi. Kaduk betan non ke nanti tum ini tame ate CM sing ninje mati. Sila bangso aku tak ke memorandum ke pi ingkir nangji botum sui non ke kampang putoi pada kaprek ya beda lo nanti tum si memorandum pi lo balam sinon mangarap tum ke bang. kali la simo hata nilipulo mati di. La so memorandum ke nitum dale kipi kali. Ingkir nangji chok che memorandum kini tum dale bikali kapre asong tame do apen haso hot event postering hot tame kian si pen cheng lo kaddo be tum tado la si nile tum puji bangke song amen ta jong dak de la pen ni tum nang bong asong tame ko mane ching kita hai ni tum ching kike pu ni tum pu dun e the ni tum thek dun long le stame no na bangke nile tum asong hoi der bangke nile tum asong ben ke lam klaran si pidun lo si nile tum ben ke kachoni rita ave return ta ave barbeli ta ave ni tum ben bangke So kita tum CM han kopil kuning alang han jong bening tum puma mate lason ninje tap te dening tum pima. CM alang kamatha alang kopine la tong bong kang krong kang sa alang tum chini dunde la ben ko mat pantong jong chipu chini dunde pinia ni chok non chok che non ta power mate jakong ke alang li si do bom lang la si alang li phani li tum chok che putani tum pun e chok putani tum pun e same alang li bangke kuwet pen asonte non itu mong che jong jok project porlo same alang li konane pen ke us it mitang atum han kerap aja kamatha sonta dota hai mine ni tum la bang chini dun de da lo theni tum hanang than the da akola so ang tung putha ga ching ki long le ni li tum hoi ban ni tum than the da lo jata than the da lo la si non ni li buit bang ke kar beng long rat phan ke ham phang asong hijan bang ke che jong nang ne la pen media tum skame la son bang nang tok pitong nang ne athima rat tum long ke copy ma message ke hala si munit muntipo lagi mathavek po le la son bang ke claim ke denang ji la pen ituma kar beng long ton mas council CM long alang li stame kaning ji la dak le dam de dat hai lo mene stame alang li ka matha bang ning je dak ka son te mesen po tanon mang ke ham phanga song po lo so complain alo ke ni tum del le ki pika puli det kapre tum tado la se ko mar pantong jong ne la ban chi da lo te mang ta tani tum gen mang ke ni tum ben bang ke clarify dan si pilo tam klarang si pilo la so long bang ke ni tum bang ke impunon pu ke ni tum ke pulunun apen jakong kali tum ke ave hala an belon tum ke Sa viral lah tak ke Sri Monggola teman si dipangkir toy ma matela isan jen pang ke jal ham nang ko imang la bang hala so complain long ta dolo jun tu nisan jen se ke to klem me chok che apot ke chok che ve ka bang pu phansi hala sot ke ni tum onang ji pu si tum ki pu amat si dokana license amen ko mamanin tum chini ne same alang tuma dokan lo inkir nang ji la so kang kir nang ji pu ke ka do ita hang jo posi isi pen bangke karbiang long atum ton mas council atum stame lam the si ani si vet non ni vet non stame inkir bangke nang kir piklak lo ta hala so long bang kamat tha nang ke nilitum kali la karbiang long ton mas council authority tum sil bang mat tha nang po kuli dak te ko situation se bangi inkir che te ko situation se bangi hala so ja kong bangke nilitum long ave nilitum ke pressurize ja kong chot ke do isan jen pan bang ke noran stame FIR ala polis atun ke teng report avela tapi nani tu nak kitong mga kichun ma mate chun jelang nani tu FIR ke ni galang tum central committee pen pilo hasahot ni sanjen han hai kami FIR bang la tum deng de na la bang ke ni tum chini donde ta FIR bang ke lang tum ke se central committee pen se pilo la tum ta ne pon long lo pata ni tum chini na lang le pon long le ta china tan ma tha teng de ne pon long le lang bo la pen law and order tame la pen district administrative tame nang chi pudun lo nep ji ku ja lam do ani san han ta nep ji la pen ala alo so phan same dak di phu kar bin long dat kale guwahati ta wan tet ko selang so ni tum hana pudun lo la se alo so phan ta ni tum ji la pen son da ri ji muhala so ho sia ko itu mang bong ching ba thu sar na ka do we phan na hang ko se ha so nang chi chak don lo la ge organization do an tame adu long lo la bang ke so so wanted banar ni petar chini lo kutante mantap deposit ne binang tek lagi lu no da dom jong se jakong do lo la bang ke ni tum ke ne patum lima ti di
amasi la tum phan FIR pida da phike alang tum kin nepji ke jakong la ke olu en order dom lo la ke ni tum ali lo tame lang tum people sin nem ne da bang ke la bang ni tum chini ne da lo athe FIR dam da lo pote la ke register lo pote la ke nepji jakong alang tum long si do lo la ke setame ke dam tang tame ni tum bang long bang ke ave along a prek lang bang ni tum chini ateng ko ta so statement a chipi mata bang nisan jena for si do athela so ka choklem itum choklem longle tomar dom sini tum hanang ponvek pen hala so juntu ka so hemta bhatta kali polam ta ada ba statement chipi det lage amu kam komani student organization na hem pusela statement chipi det la son bulote nitum ko son lo ka che son je ja kong do po nitum che son je ja kong we dalo la si aso mar da jong si hok pe la tum choklem chok chipi hala so hu si la tum thor pak nang je polo samela ta kali dalo samela an man nitum puntung telo mi thang so mar se ki chung ke pho si chera kun nang ji po men pen si nitum ki social media long ke viral video lang no da pot si nitum na bang ke has hot nitum che song lo la pen ko song dengan si che song na nitum che song lo ani si ven ni ve tame dokan bang ke ing hab lo la bang ke nitum ka che song pot pu kali le tum ham phang song do an ka che rap ka che song po si la bang ke karbiang long ton mas council dum ta man nang pilo so phan manang pisi la na vet ani tam lang bon pilo tame non ka khuli ve ka long bang ke ham phang son de bang koi lo ko la bang chok je la se alang tum si authority do ka puji ke ingpu aksani tum pilo pudun po itum pudun thai ve alang tum chok lim ka matha si kang pulo la si la ke komani ham phang son phan koi ya akama ve lo komani political tum phan ke koi kam le komani personnel phan koi ya lam si ya ve lo la bang ke ingpu ite pu ak lo la ke council la ke authority lo la ke nitum ke chok je pu jong at lo bonang ni pu bonet lo stahala kang pu ingpu non pu lam ke ni tum ke pu dun e la bang ke lan ve lo ni tum pen ke lam klar ke no la songpre potom pen pini memorandum submission do sia tum bang ke impir back nahi sia tum bang ke han bu ku ni pi lo ni ko la hello si pu lo ingpu a ka long ta ka pang ki ta me ni tum det kali ke ni tu song det kali ma ti di ka pre song ta do ola la si hala so long pang ki klai pu ke pang ki ri pu ke ni ingpu non pu ni tu pu dun de bang ta right do lo che song ni che song on nang litum hin pen la ni sen jen han ne pek nang ko bang ka kimang ke duma wen te na bang a prang si do lo ni sanjan phan ne bek nang ji la pang lo so phan ta wan bek nang ji la so ang bong pen si hala dun tu ke ne dong so mar phan ta hang et non che tok sar nang la so pen si ko man ma ke chok che mama ke chok la dak sik lang da polo so pia an mang ke step en po ke ha ke cheng me sini tu alo la nang bang litum kimang da chun chelang do chung che la la pen non ni tu manang tu man tu ni ri bang ke a prang si nang le tum ka du ka ve phan pudam dia prang la so mar ba hai ni phan nang le tum ra dang no mane clarify je ko pia lam mang manang ang tum a ju tha a the hala so ko to na de pen ya ni tok ta so mar tum nang le tum hok pe da lam long le lang bon alang tum men long le lang bon labor i tha alang tum ko pitong ne nang che than ji do ni tum chok che de lo putong ni ne ni tum chok lim putong yi than ni ne sa lang tum pen sa menang tum statement en tha okola ni tum justice forum hanang ne bregala chok che athema student organization la ke KSA also benak la ini ke KSA tum si patir pinang ji samme ni tum bangke taya puruna system benak ko sini tum ke osomana ne ke sung pulong ni tum chera bonang koklo halan velo ni tum banga duty bangke itum kama bangke saka do we tum bang kondak to pilong kang krung kang sa ini hala bang ni tum chini ne darlo chok che dim ni tum nep lo la ing ham nai pang hab lo non khuli bak nai bang ni tum chuni rita ave khuli non pata ni tum hupe halan velo ini songpre potom bang ke laso tulisan jena dim bang ke sri mongolo bang ingkir plak nahi pu la bang so bang ke ingkir ke tiga tung je song bom ipu bang ke la bang so along ke na tu bang ke alang tung je song long tu chilang ni ma chilang na ki cheng ke na tu sipa prang no bana tu mekler pe ini alang tu bang ke la so bang ingkir pe ke tu lo te ini pe na bang tu alang tu long compare tu ma tu compare nang par ju asonde ke dam tang le chira bom lo he sta me bang ni tum han ke mu pen ka do ve ra da hong klam long si ne ka ma tha he ni tum han si pang pu det wa koi ka ma tha si nang than the da lo bon la si a mu pen han ni li pulomati a prang si ni tum han ting ki tha nang li tum claim long le punar ju tha nang a ju je ko ke ni tum han song hijan che jong nang ne pulo ke la si ning oi la phi ge ka chira bon ji da ko son lo nang li tum tha tha ining i pa oi la ka phi panang jong pro phi phana pa thera phe phi ni tum ra tung lang phe la si bang da chok chi thek long se che song la pa che song na ni tum no la problem ave sa ni tum
hin pen bangke nitum mangsin bangke cesong se pota pupe cesong yi pota pupe istame nitum bangke pini clarify nitum masong pen bangke ing punon pu bangke nitum ge pupe lan pen ang tum hanang bangke macam ni kamu social media lo mana iktilak sendat pulang lo macam masih kemana bang tu si lama piklang malah dan kemar song si lama piklang malah sini la so song atumi international women's day program do amasi ni litum ge program si busy ado ta chini to thai lo ma to be jo sine so lama ni charjulong mane group ling se theklong amasi group long debating om debating om sini tum ne dalang lo amat la so memorandum ka long chen ma ke bisonat kar bi live chondro sing long pi sila so apa bangke ke upload la pensi along che share lo la si la so memorandum upload ri phane upload non memorandum lo complain letter lang tha ingpu non po complain letter ma bon non po complain letter lo la pen copy po lo ni tum hanang jong nang gi ke alang li copy lo ni tum hanang chini ke aprang sia mi thang phan jama tha la sia lang media hedi media out media do anse tu ba mineng ji la so no bang ke media tum ke rap nang ye tum la pen copy ka rung nang ye tum same la tum jong sini tum phan la son blame nang pirong pulote copy lo ni tum po ke no la tuma pensi hala kon ane poisa 80 lakhs ton ane tum hanai ko kecu en pu 80 lakhs poisa Sri Mongol tum hanang pi pote adukan si khuli lo Sri Mongol tum ta lan lo set ke la tum dukan si khuli pu he la bang nang tum ka do beta ka porhi ke thegere se mati chini nang ji la so lamang ke si pe blame prang nang tum lo evidence bi tha approve bi tha bang phan jong i pulote na me sang me sense bang phan jong nang ni la sinil tum men pu ji ni tum hanang lang tha ni tum ke mi thang hem ari ti ubup sikhai phan tot ya lom so por si ram na kwa tu mi tum ko sa ka chu en ye tum ani tum bang phan ka chu jori tum ani tum akola so dukan phutak balai ritali pamika tha inut ke chok che lo ang ton phan ke chok che lab yi phu hala bange hinu mati tum ta la so long la tum ta ritali pan pamika nang ji al pa ka do beta mun thi nang ji la so long bang ke che koy ra che jong ra ke tuma akhai mati tuma ekili nang ye dim la le no hok ta ma me lo Nanti nang itu kan kamu song report tentang memorandum tidak siap kan so Sri Mongol kita dikirvek nang jibu memorandum tidak pen presiden kedua ala si pun langsung kan jibu siap kan macam tong dalam kerja ada bang pusi dalam so pihak nang kan cuma 50 ala kerja pen kita siap si kan jibu pusi ala itu tu Women Justice Forum Presiden lakukan kiasi Presiden. Lalu menang cuma report juga, tapi ini menang kok. Abang so kita siap dan dia kita siap. Lahilo si pulote nitum kachuning ri approve hai nitum kachuning ri dam approve ke nitum ta donang ji verbally ta writtenly ta donang ji mati di kachuning ri apor bang nitum chichini ne darlo lan ke nitum clear na pilo hala ke ase tum kachuning ri dam hala mani tum thek dunong le seta nili phan bang nili tum phanang pulo nili tum phan bang ke nang na bang nang ching ki bek hai ke ase tum bang ke nitum asomar phan ke nitum i thebe si puji ani siman si dukan khuli ji dukan khuli ke ni tumhan blame nang peri baido pasini tumhan ai pu amasi ni tumang thaon lo ni tum ke blame ki pita kama be la pen puri pita purun e punon pita na purun e same osomar phanma kes ba pajut pina po jong sing puji pulote kes bang pajut din yang hala bang ke nang tumle sing wai non pasini tumang ke ha so penta itumhan bang ke nang chep thak bet lo tathe ke dam tang ka song hustame alang itum bang ke central committee tumang ke nang song de district committee sumarcha apot si halas hota kopi ko sone la bangla tum si chini po hai tame ka chesong ho tame lang tum ke nang dudun de district committee somar pen ni tum si chesong tot halas po staring pen tenglok kado ga velong stame amasi osomar bangke ke junang gi po ke junang gi pulote alang tum family tum pi ma ching wa hala bang se tum ya ajuna ko po si halas hota ni tum hanang pulo tani tum ke thebe si pulo pinida pulo mo heta pulo mo phita pui bangela lo jong si compromise along alam ban pote osomar phamang akes pa juda no hala hello la pendara lo ngabangke lang itum clarify tipinang po ta kes pajuji non kopi ma situm ala tum opinion anta velang mati alang tum men mangke alam silong lelang ang bomuni tum sinon media doret halar chesong ret mati men tum along bangke alam thewang be pin lang non puta pinita
halalo halamang ke